UNHCR ottún TikTok account or babute ki hoiyé dé tuáñra fursa fúniso. Ar yá bade video ar hámaka share goríyo, like taik gorá no foribó, no goillé fariba. Hámaka kintu share goríyo, buzí faijjó né? Toi yián email aiccé dé añárar dui tin din, sair din or, añí kéyal no gorí, aijja hotát mazé email check gorí dé sair din annán fai. Eçé TikTok account or babute ki hoiyé dé tuáñra yián mazé Chrome ottún goli, refugeemalaysia.org ziba UN or website asé, híba kúli aiyé dé dahá zar. Iba yián mazé UN ottún húciyari gorí der dé, fake TikTok account ókkol asé dé, fake account ókkol banaiyé dé UN or nam loiyóre, UN or logo diyóre, híinottún maincóre húciyar gorédde, eçé sóiya. Foila cúrur mazé UN ottún website or mazé screenshot diyé dekkóniya. Account ibár nam óiye dé UNHCR.refugeemalaysia, UNHCR refugee AS Aziz. Añár kéyale iín ekkán nize uddán di UN card no faiya, buijjó né? Toi eçé sóiya, UN ottú ekkuare highlight gorí diyé, ibá fake account buli hoi. Ar lamattú aró asé, iín beggún screenshot ókkol diyé dé, iín beggún UN or nam diyóre, UN or logo diyóre, account ókkol banaiyé dé, mani UN ot ham goré dé héndilla manúic, UN or staff kualaiyóre, buijjó né, UN loi taalukot asé dé héndilla kualaiyóre, fake account ókkol banaiyé dé eriya, buijjó né? Iín UN ottú lekí dé dé ekkuare, highlight gorí diyé dé, iín beggún fake account buli hoi. Buijjó né? Toi endilla account iínoré tuáñra biccác no goijjón hoódde. Entú lekí diya, "These accounts are all fake." Account iín beggún hoódde fake account, dui nombor account ókkol. Buijjó né? "The individuals behind these accounts have no connection to UNHCR and are not authorized to assist with registration, refugee status determination, RSD, or resettlement processes." Itará loiyóre eçé account iín soladde fisé zittú zi manúic asé, muk no dahár, nizoré foriso no der, fake account ókkol solar, UN or nam di logo di, manúic iín loi UN loi honó connection nái. Itarattún honó kómota nái, itarattún honó power nái, eddur honikore UN card dibar, bidecór ham gorí di, bidec zaibálla ham gorí dibar, buijjó né, honó modot goríbar UN or hamor itarattún ki nái, honó power nái. Iín óiye dé fisottún lukaiyóre ham gorédde suriri. Buijjó né, UN or nam di, UN or logo di, buijjó né? Toi iínottún tuáñra hoóde dure táikko, húciyar táikko. Buzí faijjó né? Itaráre honó tuáñrar personal information ókkol share no goijjó, honó tiañ foicá no diyó, honó hamolla, UN or ham beggún free. Honikore honó ki no diyó, UN or ham joldi gorí dibálla, otóba card dibálla, bidec loi zai dibálla, endilla honó hamolla itaráre fake account soladde manúic iínoré tuáñra contact goríyóre ki no goijjó, tuáñrar tiañ foicá information share no goijjó. En hoiyóre iín UN ottú húciyar gorí diyé dé maincóre. Dekkó né hodún UN or nam loiyóre TikTok kúille, dekkó né UN or logo diyóre, iín beggún fake account ókkol. Toi iínoré tuáñra biccác no goijjó, i manúic iín loi honó contact tontact no goijjó, buijjó né? Ar tiañ foicá mageren hoódde óile honikore no diyó. UN or ham iín tiañ loi gorí no fari, honikore zodi card loi diban hoódde óile tiañ no diyó, bidec loi zai diban hoódde óile tiañ no diyó, añáttu bútore manúic asé, en ten hábi zabi en hoódde biccác no goijjó totally, buijjó né? Etolla iín maincóre húciyari gorí der diya. Acá gorí de añí buzí faijjí, ennan email aiccé de añárar deri ónni, añí aijja hotát mazé check gorí saiyí de, iín faiyí diya, lot faiyí diya. Toi húciyar tákiba, buzí faijjó né? Ar oinno zone húciyar óibolla buli óre video ókkol share goríba. Ehón añárar maincóre ere boóut diyóre, dui nombori goríyóre, boóut dhoilla goríyóre, toré card loi diyum, toré bidec loi zai diyum, 5000 tiañ de, 2000 tiañ de, 1000 tiañ de, añáttu bútore manúic asé. En hoiyóre boóut zone boóut dhoilla goríyóre hái feledde asé. Toi nize yó húciyar tákiba, oinno oinno báiyaindóre húciyar goríba, dóri diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.